háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dili dua. Aijja 8 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja Bangladecór muhájer kemor babote hotá hoiyúm. Zeénnin añárar Rohingyar lidar ókkol asé, etaráttu cúru gorí zedún añárar mujahéd ókkol asé, iínor uddún aijja kessú añár torfóttun hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Rohingya zatiye fúniba. Ehón kemor hálot ar dhoilla ói giyé goi. 2016-17 lóti aijja 2026 foijjonto Arkanottún Rohingya ókkol farar mazé asé Bangladecór hékule. Kintu zeénnin aij foijjonto Bangladecór mazé farar, iín ekkán acá loiyóre farar de zendilla. Ekkán Arkanor mazé Moge bediniye zulúm gorér, yiánottún ekkána gorí kemot zailé, Bangladecór hékule zailé ekkána cánti faibo hénkoi, cántir acaye tará Bangladecór mazé zadde. Tóile ehón dahá zadde Arkanottún aró Bangladecór mazé zulúm beci ói giyé goi. Zeto oto beci, zeto oto beci ódde baade e zulúm homedde héndilla nái. Zeénnin añárar Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de dhahañt tonzim ókkol asé, etará bec zulúm gorér Arkanor Mog Bormattún aró. Ar Rohingya zati ibá zulúm háite háite nize yó zulúm gorí faribó de eddúrot foijjonto foóñiccé goi. Zendilla, ehóntu 2-3 dinor bútore dahá zadde beçiye beça mari féler, beçaye beçi haçi féler. Zendilla aijja ekkán góthona góthi giyé goi de, beçaye beçire át ekkán haçi felailó, goddan asé ekku mailló, matá fé ekku maijjé bóle. Hín de honó louwe souwe bidibi, hín de honó onoráre dahái no farir, uggúa báiye di aiccé. Tóile iín honó daháibálla honó maániyo nái. Kintu kessú iínor basá di hotá hoó foredde. Zeénnin añára Rohingya zatittún kemor bútottún fañs zoinna uggúa zeénnin lidar tullíla. Lidar híine hoóilde, añáráre koume bút diyóre tuillé dé Bangladecór hókumotor órdar loiyóre añára lidar óiye dé, eén hoiyóre tará lidar boinná héen hoóil. Aijja lidar híinor ham hoçé? Tarár ham ki? Tará goríbo dé ki? Tará goijjé dé ki? Muúmikká goríbo dé ki? Aijja fura Rohingya zatir torfóttun lidar ókkolor hañsé e suallan. Oinno gún no lidar, ze tará nize baze lidar kualar, iínoré no, ze tará nize baze ektivist kualar, iínoré sual gorídde no, aññí sual gorídde otaráre. Ze fañs zoinna uggúa maiyafua sairgúa morotfua zeénnin lidar óiye, Rohingyattu lidar banaiyé buli hoói, aijja tuáñra hoçé giyó goi? Tuáñra koumoré ki ocánti goríbolla lidar óiyo dé, náki koumoré cánti dibolla lidar óiyo dé? E suallanor juab tuáñrar torfóttu sai. Oinno lidar ókkole de koumoré besi faille besilo, besi no faille lukai giyé goi, iín nize baze lidar. Toi tuáñra ohónor Bangladecór kemor mazé fottí ekdin tin zon sair zon gorí kidnap ór. Héndilla aijja ekkán bídiyo dekílam de uggúa báiyoré kidnap gorí loi giyé, thiañ foicá maiggé, bicí gorib maincór fua, thiañ foicá di no faré, hé durumma dhahaiyóre loi giyé goi de, bicí mariyóre báibaré eri de félaiyé, híbaré yó de louwe lansáng gorí félaiyé. Ransái súri golá diyé, théngot túrottu súri golá diyé. Héndilla bañdíyore eri diyé, ar héndilla kessú báiyainde lot faiyé dé hétara age báibaré rosí eri nodi bidibi gorér. Ó Ruáingar hálot. Kemor hálotor hotá hoódde murubbi ókkol bábi nén. Ze báiware mariyóre, rosí loi bañdí, rasta hasar mazé féla di giyégoi, thiañ di nofarér hén hoói. Ibáre ze manúiccúne lot faiyé, étara age eri noder, bídibi gorér. Teknoloji zomana ói giyégoi dé. Tóile hoitó saidde, tuáñrare de lidar Bangladecór hókumote banaiyé buli hoór, tuáñra hom az hom kemoré cánti rakíbolla kessú kiyá nogorór? Tuáñra toóno Ruáingga zatire ripatriyecon goríbolla, nizor decór mazé nizor hók loiyóre wabes Arkanor mazé zai faribólla tuáñra de kessú gorí nofaríba. Nofaríba de yían geranti diye añára zani. Fura Ruáingga zatiye zane. Lidaror dike ham noóibo. Ektivis loiyóre ham noóibo. Holom loi ar ham noóibo. Yala hátiyar loi óibo de ham. Tobu añárattún hátiyar loiyóre decoré azad goitté kessú cómo lagedde, yíanor mazé tuáñra kemoré ekkana cúgurike cánti gorí rakí nofaror. Ar tuáñrare añárattú dorhar kiyólla lagibó de? Tuáñra zodi ki añára decór loi ham gorí nofaille, koumor loi ham gorí nofaille, kemor mazé cánti gorí rakí nofaille, añárattú tuáñrar dorhar hoóñttu óibo de, tuáñrare añárattú kiyólla lagibó de? Tuáñrare aziya síra gorí nohoitám, zodi ke zodi tuáñra nize baze lidar kuwalaita Ruáingga zatiye tulte buli de kessú nohoitám, tuáñra hoiyó de añárare Bangladecór gormente tulle de. Kemor mazé hókumot goríbolla Bangladecór gormentor manúic asé, tará hoçé giyói? Tuáñra tará gúmottú zemán lage na añárattí, taráre tuáñra seton gorí do. Añára Ruáingga zatiye hoór, tuáñra Bangladecór hókumotoré seton gorí do. Ar zulúm bordac nuaiyédde Ruáingga zatittún, ar zulúm bordac nuaiyédde. Eén fottí ekdin sairjon fañsjon zodi ke kidnap óile, fottí ekdin manúic zodi ke mari féledde óile, zenne Ruáinggar hátiyar doijja dol ókkol, dhahañt ókkol asé, etará ehónor mazé añára tháajjilam de, kemor mazé añárar pablik ókkol ettefak essuluk óile, dhahañt dol ókkol neeli zaibói, niyala di faribói, héen tháajjilam, kintu kula hale ulda ói giyé goi. Yá dahá zadde, kemottú neeli zaigiyói baade dhahañt ókkol, ze dhahañte Bangladecór gormentor uddúa hámla goijjé, zenin BGB asé, etarar uddúa hámla gorí baade zetó mazé yá kemor mazé táki nofaribó de surot deikké, neeli giyói. Neeli zai, yala zulúm aró bec gorér. Ze bebare aziya dóri loi zaire engori maijjé buli hoór, íba Zantulir kemor fua bóle. Hoicca manúic. Zantulir híbare manúic hon zagat loi giyé híba hoi no fare, féla diyé de hon zagat híba hoi no fare. Híbaye mukke kúlasa hoódde, añáre RSO ye dóri loi giyé de. Toi ki? Añára ki gorí faijjum? Social mediar mazé añára matiyóre ki gorí faijjum? Añára onoráre hon zagar mazé ki óiye, hon zagat ki óibo, yián be añára to onoráre hoói di faijjum de eddúr. Añára oddúr bolo nodiyúm de, héçe hátiyar duijjó dhái argín añárar sóiyi hók tonzim asé de hétara zai kemor mazé larái gorí nofaribó. Kessú kessú añárar murubbi ókkole añárar báiyainde hoó, tuáñra zennó añárar sóiyi tonzim, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army asé, etaráre hoó kemoré cánti goríbolla, ar zendilla 2017, 18, 19 foijjonto tará kemoré cánti rakkíl. Tará nofaribó ar. Tuáñra taráre zulúm gorí felaiyó. Ze kemoré Kurani ain loi solafán gorí solail de hé tonzimoré tuáñra tará duniyar moiddé taráre hóraf banabolla surot goijjíla. Ar tará kemoré cánti goríbolla larái gorí nofaribó. Larái goillé óde óde onorá hoibá, tonzim ibá hóraf, héen hoibá. Tará ar hóraf ómma bazibálla nosár. ARSAr target óilde Mog, añárar ducmon ziín asé híin, añárattú taráre be mara foredde, tarár loi be añárattú lora foredde. Kemoré cánti rakíbar hók tuáñrar pablik ókkolor. Aziya uggúa báiyoré dóri loi zargói, ar báiye saá de kiyó de, háilla tuáñre dóribo noní? Kemor hálot zeto to hóraf ói zargói. Zetará añárar koumolla sóiyi ham goródde, ekthibis goródde, kemor mazé báiyain, juan báiyain ókkol asó, onorá Bangladecór hókumotoré e hotágan rikuwes goró. Kemor mazé aró manúic diya forók, hókumotor manúic douk, kemor ekká cánti rakók. Kemor mazé zeénnin añárar Ruáingga zati asé, taráttu duk oboddac ói zargói. Oboddac ói zargói. Oboddac ói giyé gói, ar boddac gorí nofarír. Etolla aññí lidar ókkolóttu yó e suwallan goillám, tuáñra ki goríba de, ki goródde, ar giyó de moto kessú nogoró. Tuáñrare añáráttu kiyólla dorhar óibo de, yián ekkána gorí tuáñrar torfóttu añáráre sosiyal midiyar mazé hoói aiccó. Acá gorír onorá e suwalor juwabgán diba. Ar añár Ruáingga pablik ókkol onorá yó mumkin thaimor mazé ze honó dol, hátiyar doijjá dol kemor mazé zodi kiyé zulúm gorédde loffaiyán hoilé, ekzon maitte zodi kiyé 10 zon mora foillé yó baijja mari félo. E hotágan lastik onoráre hoilám. Ehón agettún onoráre aññí añárar uggúa murubbi sáfor ebáis fúnaiyum. Koumoré hoiyé dé hotá, acá gorí dé fura Ruáingga zatiye fúniba, beggúnottú dorhari fúna foribó dé endilla kessú hotá. Onorá fúno, aññí murubbi sáfor hotágan fúraiyóre aññí biri biri fúrai diyum. Acá gorí onorá fottí ekzone fúni saiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingga Tairansa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya, zedún báiyain de mujaheda gorór, alhamdulillah, onorár beci beci cúkuriya. Koumor hókor mazé zetará báfor, mocuwara dór, Allah tabaraka wa taala onorár mocuwara kobul gorí louk. Te báiyain, zedún guruf bátor mazé onorá awaz dór, ar kessú de asé komandar boniyóre der, yunifom findiyóre de asé bácon dór. Aññí onoráre ekkán hotá hoitó sai, fura Ruáingga koumoré ekkán mocuwara dito sai, de honnán buli hoilé, añáráttu ham iín gorónor mazé faida ki ór, koumolla faida ki ór, añáráttu yián saá foredde age. Toi onorá kessú kessú maincé farti, ARSA, ARSU, falana, dasana, 20wa, 15wa farti banor. Añáráttu honikiyóre farti bana noforetto. Honó kiyé farti no accíl de hétolla tuáñra jenosaid gorí faijjé de. 2012 mazé zibá jenosaid goijjé, tuáñrattu Ruáinggattu farti honó uggúa no accíl de hétolla, beggún koumor háin ókkol de hétolla, tuáñra jenosaid gorí faijjé de. Tóile 2012 fore manúic beggún zettót jenosaid gorí IDP kemp gelar, hé thaimor mazé na Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah jomat uiththé de. Híyar age de honó jomat no accíl. Añára accíl buli hoó. Zedún Rohingya asé, onorá beggún báfibolla hoóidde hotá yián. Báfi sinti onorá hotá neelaibolla hoóidde. Mocuwara dibolla hoóidde. Añáráttu yá abar de asé Bangladecór mazé beggún ferar óiyore, beggún de asé rifuzi boni baade edún farti tulódde, inor mani ki? Ekka soó sai, onorá báfi soó sai, in beggún befecca. In óilde beggún befecca. Ere honó farti nai. Farti táito buli Arakan Rohingya Salvation Army ttu uçá no foitto. Toi onorá farti nai de hétolla añárar Amirul Muminin Sheikh Ataullah de asé Arakanor zominor mazé zaiyóre fottí fara fara, fottí fara fara zaiyóre dawot di diyóre Arakan Rohingya Salvation Army uthí diba. Farti zete boni no fare, mujahid zete boni no fare, hín imandar ówa foribo, mumin ówa foribo. Toi hín zodi no dóile, imandar, mumin, muttaki zodi no dóile, íba mujahid boni no fare. Íba mujahid no óibo, cóhid no óibo. Zendilla mesal ke tor uore, onorá yar age mesal dilam. Añárar decór mazé hodún duli sala de asé, asila accíl. Uggúa 50,000 foijjonto besa óiye. Te asila uin kella hono sari na dibo de no lo. Duli salattún kimot asé de tolla. Yá imandar ola zitara asé, hitarar kimot asé de. Inor hoó de mujahid. Onorá de asé yuniyon banaiyóre, uti uggúa farti, uti uggwá RSO party, uti uggwá Islami March party, uti uggwá de asé ki nam hoó Nobi Sunna party, falana party, dasana party, ín goródde corom lage, corom no lage onorattu? Onorattu corom no lage yián? Fura koumore hoiddé hotá ín. Añárattu honó partyr dorkar nái to. Zibá party uiththé, fura koumor mocuwara loiyóre, híba uggwá party asé de. Híbar bútore 50 52 party nille, ba party boinne, group boinne. Abar to onora Bangladecor mazé tarare party buli hoi nam di diyóre tuáñra zine ham gorór, híine hétolla tuáñra zulum gorór. Party ken, mujahid ken ebbere ebbere mare. Hé? Mujahid ken dana, dana biyar gore. Mujahid ken ar zonor de asé ki nam hoó, ar koumor de asé, ar koumor de asé ki nam hoó, tabbigiri gore. Hí mujahid hon hí? Hétolla Bangladecor mazé zin niki partyr nam diyóre gorer, ínore tuáñra party no hoibá, dahait hoibá, sur bodmac hoibá de. Ínore ze tablet biyar gorer de na. Bangladecor hókumotore de asé ki nam hoó, duty di diyóre 5 lak, 10 lak, 20 lak tiañ di mace mace de asé ki nam hoó, tarare dahait banai diyé na. To goródde zulum har, hare goródde zulum? Rohingya koumore goródde. Tarar koumore hono gorór na. Tara 10 lak, 5 lak duty hádde. To hínore onora Rohingya koum boniyóre, Rohingya nam diyóre, onora hínore Rohingya buli hoiyóre tuáñra sobut kiyá goró? Uti uggwá party, uti uggwá party, kiyólla goródde? E Bárot dalal ókkol zin niki asó, tuáñrare yó hoiddé. Zin refugee mazé asó, onorare yó hoiddé. Añárattu hono partyr dorkar nái to. NUFR uggwá asé de. Zibá Arakan Rohingya Salvation Army, fura koume mocuwara gorí bainde, boinne, híba asé de. Uti uggwá NUFR banaibó, híti uggwá party, hé? Uti uggwá banaibó, híti uggwá party. Ín kiyólla goródde? Hé? Ín kiyólla koumore aijjó kiyólla besa kina goródde? Allah taala tuáñrare hálak gorouk. Tuáñrar dóilla manúic zorurot nái yián. Tuáñrar dóilla manúic hono zorurot nái. Allar waste, Allah ye tuáñrare hálak gorouk. Tuáñrare, tuáñrar dóilla manúic añárattu zorurot nái. Hono party no lager añárattu. Party zibá boinne Arkanor zominor mazé híba party asé de. Ere besa kina ar no goijjó. Besa kina goríba, hálak óiba. Muúntu thaim inor mazé ar hono tuáñra cánti no faiba. Etolla Allar waste onora NUFR tun NUFR hótom gorí félai diyóre, tuáñra de asé beggún uggwá óiyore, zodi ham gorí faro de, tuáñra koumor ham goródde buzá zaibo. Ar koumor ham goródde buzá no zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te ei hotá diya. Dusra nombor mazé ekkán clip. Onora zin party marty hoór, hín onora nizor de asé takotore homai félodde. Onora nizor takotore, nizor izzotore homai félodde. Onora party buli hoódde hín, hínore saladde manúic zin niki asé. Tuáñra party banadde na Bangladece, etuwa party asé, otuwa party hoódde na. Onora zetuwa party asé, hétuwar leader ze hítarare saladde manúic zin niki asé, onora ekkattá óiyore koumore fúno sai, añára folanar party zimmadar, uite folanar party zimmadar, uite folanar party zimmadar buli hoiyore uçó sai, zeña niki añárar Amirul Mominin Sheikh Ataullah uçíyore zeña niki giya ókkol ki nam hoó, bottita ókkol diye, koumore bácon diye, héndilla tuáñra uçíyore sai, do sai. Hán naggane uniform uggwá findíyore baade asé ki nam hoó, añí uggwá party, uite uggwá party, sur gorí uçíyore baade asé, nam diyore tuáñra koumore besa kina goródde. Duniyaittú besa kina gorí foisa hoódde. Tuáñra zodi ei party tákita, koumore alhamdulillah, beggún uggwá goríyore, beggún ettefak óiyore, decor mazé asé ki nam hoó, hók loibolla, right loibolla zaita. Yá kessúye tablet besor, kessúye dhahati gorór, kessúye ukká gorór, zin hókolla ham gorór, hínore zulum gorór, maror, dóror, hínore híyate zaibolla, zine erda goré, hínore foijjonto hótom gorór. Te ín tuáñra Rohingya koumor ham goródde náki Rohingya koumore zulum goródde? Allar waste torika ín félai dógoi. Allar waste torika ín félai dógoi, tuáñra hín honó hé torika loi tái no faribá. Ahér de asé, beggún de asé, hótom ói zaiba goi. Onora buzódde, añáre enen goille, enen goille de asé ki nam hoó, ín dhéngco ói zaiba hoódde ri. Mujahid hoódde ín dhéngco no. Ín alat tartib asé. Hodún hótom óiye, ar hodún uçíbo, ar hodún hótom óiye, ar hodún uçíbo, ar hodún hótom óiye, ar hodún uçíbo. Etolla mujahéd, mujahéd zete bori no fare báiyain. Usi 10,000 di, 20,000 di, 50,000 di, ar asé ki na, komandar banar, e? Manúic maror, maincóre dahati goror. In niki mujahéd? In torika félai dógoi. E Rohingya koumor de asé ki na hoó, Bangladecor mazé, refugee mazé asé de, e lidaror namor mazé hodún zimmadar ókkol de, elomdar ókkol de, tuáñrare hoiddé in hotá. Corom no lage tuáñrattú? Hoçé dec, hoçé zomin, hoçé de asé ki, hoçé báca hoddé na, doriyar mazé, doriyar mazé, refugee mazé ham solodde in, ar de asé fetor mazé de asé, fetor uore de asé lungi findi, gala hor ókkol findi de asé ki na hoó, dhoóñr manúic ókkol ai, suddir gadar fuain gada ókkol. Dahait tuli, sur tuli, bodmac tuli, ki na hoó, tuáñrare sómalibolla goródde. Ki na hoó, dec loibolla goródde no to. Refugee mazé dhoóñr manúic ókkol loibolla goródde. Sur bodmac tulí de. Hétolla hoóidde, beggúnottú in fer gówa foribó de. Eto gówa party ói no fare. In óiyo no faribó. In goríyo no faribó. Zodi héndilla ói faijjé de óile tuáñra decór malik ói no faribá. Decót zaiyó no faribá. Héndilla bík hái hái tái faribá de Bangladecór mazé. Hétolla sur dahait bodmaci hótom goríbolla kucíc goró. Bangladecór rasta faiyé, Bangladecór ofisar ókkol zendilla duty giya ki na hoó, border hasar mazé asé, ítara 10 lak, 15 lak tiañ dóre mace far. Sur goríbolla, dahati goríbolla tuáñrare rasta gorí diyé. Koumore zulum goró, tablet besor, ón goró, en goró, Indiyar tuáñra dec faiba? E torika loi dec no faiba. Hétolla Allar waste hín torika félai dógoi. Mogor sáñt dór de hín, hín félai dógoi torika. Mogore de asé ki na hoó, modot goró de hín félai dógoi torika. Aijja zodi tará sáñt no óita buli óro, Mog hottú hoçé zaite fattá uta no táibo. Suddir ga, suddir dóiyus ókkol. Nizor maa boinore de asé ki na hoó, Mogore lagai di. Eé? Mogor party bonodde, Mogore hemayot gorodde. Allar waste sóiyi ói zogói. Zodi sóiyi no óile, zominor malik ói no faribá. Hono insaf gorí óle tuáñra zominor malik ói no faribá. Rokto di, jan di, mal di, tuñí zominor malik ói faribá de. Tuáñra kúci kúci tuáñrar hók no dibo, tuáñrar rait no dibo. Hétolla beggúne háitiyar dóribolla kucíc goró. Gura, bura beggún. Besa kina bebsa no goijjó. Dui tiañ, dui tiañ loiyóre nizor dinore no bessó. Beggún Allah, Allah Rosulor hélaf ham goró. Beggún gumra ói giyé koum. Hoó manúic asé de, refugee mazé. Decólla hotá hoódde, decólla matódde, hoó manúic asé de. Uti uggúa party bóle, iti uggúa party bóle. Suddir dóiyus ókkol. Córom no lager? Sóiyi ói zagói Allar waste. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añárar murubbi báiye beci cúndoijja hotá hoiyé. Aññí toó foóila cúrut hoói félaiyi, añárar lidar ókkolor ziín huá foré híin. Tóile añáráttu rasta hé ek kada basí lowa foribó, ze rasta bái añára sóiyi azazi Ruáinggalla aní fariyúm, yián añáráttu basí lowa foribó. Lidar gorók goi, tonzim gorók goi, mani te ziyán goríbo gorók goi, añáráttu rasta basí larái gorá foribó de híyan lowa foribó. Ze larái goré de rasta híyan basí lo, taré añára modot goróiya, taré añára soport goróiya, tar abas óne añára tulí dóroiya. Acá gorí de fura Ruáingga zatiye eddúror mazé aijjar hóbor buzí faijjó. Aijjar bídiyo aññí eddúrot fura dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bídiyo bíri hámic kom só ar fúno, onorar beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.